Buongiorno, buongiorno, coccodrilli Fa! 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 Oh no! Oh no! Nonno! Oh no! Nonno! Buongiorno! Buongiorno! Oh! Andrilli direttamente dalla cristoteca Sì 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 è venerdì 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 Sì sì Eccolo Eccolo chi è? E' in testa di cazzo No Va bene st'outfit? Eh? Dove c'è ora andato st'outfit? Ma qui è a stati? Che è stati? Dove c'è ora andato st'outfit? Ma io non do gli niciun Ma io dove c'è ora andato? A fanculo Do? A fanculo! Oh! Così la giornata inizia meglio raga Ve lo dico sempre Fatevi mannà a fanculo Così ci andate E poi per tutta la giornata è stata a posto Rock Grande roccone Eh? Eh roccone Eh roccone Anche Pri si sta pieno Abbiamo L'ombrellino L'ombrellino Eh? Ma buongiorno Buongiorno a te Ma come mai sei a Bastia nei vicoli? Non si sa con l'ombrello in mano Con l'ombrello in mano Eh? Non si sa Mike Allora? Sta pieno Sta pieno? Oggi si è Ma se inizia Che fai? Spoileri? No no Spoileri ai fans? E levati Il pennello Mannaggia E levati Come hai fatto il pennellino? Comincia eh? Come hai fatto il pennellino? Eh basta farlo stupido così Il pennellino? Sì Valle dal c***o Fattelo qua No Vieni Porta di là Porta di là E chi lo ha? A chi te pare? Mannaggia No No Fermi Non mi hai fatto il pennellino? No Chris no Boraccio L'ha fatto Chris 50 grammi tu eh? Eh? Guarda che Non c'è 50 mila grammi No Non c'è Non c'è 50 mila grammi Guarda che lavoro Eh? Oh no Che dieta è questa? No Che dieta è? Oh no Ah più viene a dati Guarda che lavoro Guarda Guarda Ma ti pare? Ti pare giusto? Ma di là questa cosa Stai sempre a riprendi Ma questa è una Sì Dopo la pasta Panino con la porchetta Eccolo E tu che c'è di lì? Io ho la risca di pesce Tu che c'è di lì? Che c'è tu? Tu che c'è? Eh? Oggi fai l'educato Come mai? Non lo vuoi mai guidare Che c'è la 500 Che c'è la 500? Non lo vuoi mai guidare Ma mai Che c'è la 500? C'è la lampada coglione Eh? Dove? Dove? È la 500L Eh? Dove? Vattene a far due Ma che fai? Dai più così Stai guarda come ride il coccodrilo Eh? Quando fai dispetti Eh? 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 Fermati! Ah! Non è un set porno No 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 Sì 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 È venerdì Sì sì ok No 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 Guardate la luce Tutta soffusa Guardate la luce Sì Due operatori Sì Mi operano adesso No No È lo sgrassatore Dai Ma che cazzo Te la lucido bene bene Dai cazzo Mi evita la testa È lo sgrassatore Tutto fanno Sta buono Lo sgrassatore Vai Nonna Sei sempre a fare tagliatelle Sì In nome del signore E della madonna E del padre spio Guarda come sta spia Tutto lo Guarda Sta a fare spoiler Padre spio Guarda Sta a spia tutto Padre spio Guarda Guarda che lavoro Nonna Marie Ti piace il set? È volato Ti piace il set? Sì Mi piace l'8 Ti piace il set? Canna aperta adesso Il set? Eh Canna aperta Che è questo? Che ne so io? Una tenda da campeggio Una tenda da campeggio Dormimoli qui Guarda che c'è un rasagnolo Perché? Perché sei così cattivo? Il cinci là Come è stonto Aia No Che cattivo Altrimenti La usiamo con il lettore così Fa la faccia Fa il sorriso Sorridi nonno O no? Sorridi Meglio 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 C'è un rasagnolo La faccia da demonio Devi fare Va via La faccia da demonio Devi fare Va via Falla Sì La faccia da demonio Arrabbiata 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 Guarda un po' Non si arrabbia davvero Non si arrabbia Non si arrabbia Ma Bello Sei bello? Sei bello o no? O no? Sei bello? Oh Le vina O no? E smettila Da rompi i coglioni Testa di cazzo Stroncio Qui è te E come no? Ti sei divertito oggi? Sì sì Mi sono divertito Ma con te Dormo Sei divertito tanto Vedrete che spettacolo Che faremo Vero Mike? Si è divertito No No è stato bene Fuori focus Numeri uno Buona giornata Adesso La Goduria Guardate com'è questo posto ragazzi Io sono super super Legato e affezionato Anche perché conosco I proprietari È un posto pazzesco Se venite in Umbria Ve lo consiglio Che delizia Questa sera Viziati al massimo Con Deba Sushi Grazie mille Lucone Grazie mille Deba Sushi Sushi numero uno a Perugia Grazie mille Grazie mille